Słepanie gorzoły. Lecę kiedy werci się przypomnieć, jak to też jest ze ludźmi, którzy słepią gorzoła. Nie, co bych namawiał do słepania, to nie. Jojno chcę pokazać, jakie też to poradzimy być hopy łoszkliwe po tym machmolu, jak też poradzimy sami się i innym ku temu dopolić. Większością to przeca hopy genau i do ostatka miarkujecie. Te zaś, w które są jeszcze za młode, a są takie, co by słepać, chnetki to poznają. Kiedy słepiesz za tela, twoim światem napoczyno rządzić blank inszo logika, alkoholowo logika. Napoczynosz widzieć hopie zachy we blank inszym świetle, a rzeczy, o których wiesz i że są iptowate, napoczynają być blank dobrą ideą. Odprawiając ten dziwoki stan, jowum teroski zaprezentuje 7 albo 8 zachów, które mają cwek ino w ten czas, kiedy nafilujesz swój organizmus z sochami bakterii, einfachowo mianowanych alkoholem. Jeśli nie, że jesteś naprany, albo nie mieszkasz kajsik we Wulskauzie, masz szansa przyjść bez życia, co by nigdy i nikaj nie grajpnął cię pośredniego mało tego biegu. Ja na zicher lichego sprzedawanego w marketach zamieni niż 1,5 złocioka za biksa. Takiego piwa od wtorego odwrocosz kichol i krzywi się ze Słoweckoma. Fuj, przecież to szmekuje jak jakiejś sochy cukrzyka. Bo tak też ten bir smakuje, ale hopie, kiedyś już naprany, tak długo jak coś mu weźa alkohol, słepiesz to jak zelter. Kiedy ktośik uważał zupa ze życi z kumpsa, mianowanego uno śmierdzielem, i nalał to do flaszki, słepałbyś to, kiedybyś ino był zatela naprany. Kiedy tak moszcza, to można by pójść do AA i to wtedy rdy. I lakszy. Pamiętasz ta dziołcha, ta wele, w której ocuciłeś się ostatnio? Ja, ta żadno, w której surowe brozdy zawiedzionej postaci ze lepszejszego świata ściągli się ku spodkowi cienkie jak sztachedrat wargi. Tuż tyż miarkujesz pewnikiem, co sprawia i że ludzie chcą być zesia do kupy. Ja. To gorzoła, spróbuj pójść do szynku i spróbuj naraić jako mamzela, co by zakludzić się docia i deczko ją poruchać. Masz szansa, jeśli ino nie masz problemów ze łopowogą. A teroski spróbuj to powiedzieć czyjśby nieznajomej babie. W najlepszejszym cufalu skończysz ze połamanym kicholem, w najgorszejszym we hereszcie. Ale kejżeś jest festelnie ożarty, wydało ci się, i że dla tej swojej ofiary wyglądasz jak Hugh Grant albo James Bond we jednym, a kiedy ona jest nawalono jak Messerschmitt, na zicher wydarzy się łomocka bardziej atrakcyjny i gryfny niż komukolwiek czyżbemu. Można bali, kiedy wysłepie moc, festelnie dużo i kuchnie pod odpowiednią eką, pomyśli, że wyglądasz jak sam Brad Pitt. Ale wiesz co, hopie, na zicher nie wyglądasz jak ten Brad Pitt, ani zdziebku. Jodło, hopie, jodło, kiedy może cię głód jesz, to też najbardziej einfachową reakcją są my przecież zwierzokami. Ale kiedy masz głód i jesteś naprany, nie jesz, ćkoś, wpierdaloś. Co spasowniejsze, im więcej wysłepiesz, tym bardziej obniżają ci się sztandardy. Widzisz tam ten całkidniowy bar ze bajglami i klapsznitami? Ja, tymi przypolonymi, narychtowanymi bez jakiego negra, w którym o żałoba za pazurskami. Medikujesz, jak idzie tak nisko lecieć? No toż wspomnij się ta niedziela, kiedyś wpieprzą ci tu plowane porcje.
Kej, jeżeś nadrzistany, zazierasz porządliwie na wszystkie mijane sztandy ze hot dogami, kebabami, albo lecy czym. Genau byle czym, we głębi duszy wiesz w tym coś i żeś isty, co na zapleczu każdej z tych budów siedzi Pascal Brodnicki, Maciej Kuroń, albo chociażno Robert Makłowicz. No toż podczepniesz mnie do jakiegoś na jakosik tankstela, prawda? Mają ci tam, chłopie, takie szmektne hot dogi i hamburgery. O czym do 100 pierunów ty nadrzistany łoszliwiec godą? Wylądowałeś kiedyś w takiej sytuacji, kiedy musiałeś słuchać jakiegoś idiota tworzącego pofyrtane teorie na temat, w który cię blank nie obłazi. Kiedy jeżeś czyżby staro się go opaternie zbyć, szmajtnąć kaś, można też jeszcze wyśmiać i jak no Egipci wycofinać się rakiem. Ale szluknij pora głębszych, ale pocznie słuchać tej teorii, o czym by ona nie była, tak by tak w nią uwierzysz. Przekonasz się, i że ten istny naprotiv ciebie, w którym stawiasz kolejno laga, kolejne piwo, jest można Buddą, Mahometem, Konfucjuszem i Kartezjuszem w jednym, absolutnym geniuszem. Jego słowecka do ostatka zweklują twoje żywobycie. Co prawda, kiedy już wytrzeźwiejesz i wspomni się, jakich to belafastru wysłuchałeś, ale nie trop się, oświecenie jest festynie przereklamowane, naisto. Ludzie, chopy, o czym ona do 100 pierunów godu? Ja sytuacją ginał jak ta skorzejszo, telajno, że to ty jest, chopie, tym idiotem i pierdołą. No, chopy, przeca to znocie, jeden, jedyny, ostatni sznaps. Co my przeca wszystkie rozsądnymi, słusznymi ludźmi, prawda? Miarkujemy, wiele to też poradzimy wysłepać. Kiedy już szafnymy górnomiara, kiedy już mamy pełno żyć, gringomy po taksa i wylazujemy ze kaczmi. Chyba i że ja, te całbrowne słowecka, jeden, jedyny, ostatni, styknie co kamrat, który siedzi przy sienkwasie zawołał: doczkaj, szluknemy no po jednym sznapsie i już te zarostki leca. I w tym łokamżyku całkie baczyni diosi biorą. Genau w tym łokamżyku, kiedy powinieneś raczej pendalować do domu i wgramulić się do prykola endlich, trzeba jutro pójść do roboty. Magio jednego, jedynego sprawio i że jedyną możliwość, jaką będziesz chłopie miał jutro, to gibki telefon do roboty, kiedy wychrapotosz szefowi albo kadrowi ochrapuciałym głosem: Krankenschichta, wolne! Bo przecań na zicher będzie jeszcze drugi ostatni, trzeci ostatni, czwarty ostatni, no i te nieśmiertelne. W Polskę idziemy, drodzy panowie, w Polskę idziemy. Nim pierwsza seta zaszumi w głowie, do ludzi lgniemy. Słuchaj, rodaku, cicho, czerwone maki, serce ojczyzna, czaska koszula, tu szwabska kola, tu kuknij, blizna. Znocie to, pewnikiem znocie i tych wszystkich bohaterów ze Sztyropianu, tych ringujących się ze tą łoszkliwą komuną, a nie skorzy, tak można po 4., 5. ladze ślimtanie i osprawianie o wszystkich, w to, że tym ochętolom zrobili jakoś krzywdę albo ubliżowanie. Bo podle tych gryfnych słowecek Wojciecha Młynarskiego: we tydniu to my sumy sine jak ten dym, we tydniu nic się nie przytrefi, bo i z kim, i życie jak ta hymda ciasno pije nos, aż poczujemy mus i róz za czos, we ta Polska lejzymy i pokój, zdrowi ludzie, bo to my, bohatery, najważniejsze bojowniki, o prawda, o krzyż, o smoleńską tragedię, a nie skorzy. I ta śpiewka, za tym wyśniemy śnik kolorowy, śnik malowany, z gębą wtuloną w kotlet schabowy panierowany. My, pełne wiary, choć łebną ciąży jak wołów, że żadna siła nos nie pogrąży, orłów, sokołów. Tam.
Na ostatek niektóre mamy większe ptowate hopsztosy, glinganie do swoich byłych freli, dziołchów, babeczków i kogo tam jeszcze. Dołej se pokój, ustołej z nią sprawiać z jakiś kwoli, prawda? Czyżby żykniesz, że to bestuż, co ona jest pofyrtaną, psychotyczną, neurotyczką, lebo i ptowatą mamzelu. Twoje kamraty zaczaśliby cię, kiedyby się dowiedzieli i że już zaś próbujesz zrymplować, zmaścić swoje żywowycie przy jej podpierce. Ale Filip jedne, a serce drugie. Tym tuplym, kiedy twoje wośne serce i leberki bejcują się bez pora godzin we gorzole. I toż wartko, mojenio, glingosz do niej we pośrodku nocy, smowiosz się na tret, na randka, z rańca wspomni się to i będziesz musiał dawać se rada ze skutkowa, biedny kutasie. A za tym spichnie się z nią kajsi dwie kafeju albo restaurancie i witaj roztomieło, cmok, cmok. Kusio, moż blank nowo fryzura, ja? Wiesz, u zdałach, co by się oberżnąć włosy, we tych długich wyglądałach jak blank starobaba. I jak, ojgiel, jak ja teroski wyglądam, leje mi to ja? Szczerze? No ja, jakożby inaczej, szczerze. Teroski wyglądasz jak stary dziot, albo jak szlajer ojla. Ojgiel z pnioku.